Titiang saking Sekaa Agung, Sancaya Era Baru. Ring rahina mangkin pacang ngaturang ilén-ilén sané marupa carita. Ayu bagi manah. Pingkalihipun nyuksemayang. Dumadak-dumadik sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Pramakawi. Ida antuk titiang ngaturang carita kadi mangkin. Tiosan punika, titiang banget nunas geng rena sinampura. Apang janten tuna luih unjuk lungsur atur titiang. Mawinan gumanti titiang nunas geng rena sinampura. Pada darsika sané mangkin titiang. Mungguing tatua carita praya katur ring rahina mangkin menawi ta sampun kawedar kalih kasurat. Inggih punika Pusaka Ki Naga Sari. Pusaka Ki Naga Sari. Punapi daging critane? Lédang asa. Ida dané tunas titiang nyantos mayang bos-bos. Dumadak dumadik sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Prabu Wisésa, sida antuk titiang ngledangin pikarsan Ida dané titiang sareng sami. Wantah adi punika mungguing atur titiang. Kalih titiang pacang ngaturang parama santi. Om Suryam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu, kasama sampurna nama swaha. Om Santi, Santi, Santi. Irané titiang sareng sami sané sampun ledang nonton drama gong, titiang doakan Iratu sareng sami dumadak-dumadik sané kakaryanin sida ngamangguhin karahayuan, taler Iratu sareng sami ngamangguhin kedis cangak mabulu somi, meli pajeng ka Belayu. Mogi kénak sareng sami rahajeng lan rahayu. Ngiring tepuk tangan, sira ja ten tepuk tangan dengan keras. Dumugi sané kakaryanin duka. Ngiring tepuk tangan sareng sami. Aduh, riki sampun genah Iratu sareng sami nunas sesuluh, nunas pamargi ring Ida pamekas Ida Hyang Begawan. Napi sané panggihin pikobet, pastika dangan sampun. Titiang sering tangkil driki kéwanten sampun sué titiang ten tangkil. Ida mataken, di wastan titiang, perkenalkan dumun, titiang mawasta I Wayan Gulit Asmara di Putra Mahapraja Diningrat Semilikiti Tumli Telolet. Aduh, Ida mataken, mabaos kén titiang. Wayan, adi sing taén ka pasraman jani. Pokoknya matur. Ratu ledangang titiang, Ratu, titiang tan prasida tangkil, tan purun titiang, duaning titiang kantun sepel kumel titiang. Dados Wayan, dadi Wayan kumel, ledangang Ratu, asun titiangé kantun madué oka. Aduh. Pelih Wayan ngaraos to, Yan, yan asu ngelah panak, cicing ngadané to ngelah panak, tetep ngelah panak. Sing cicing asu ngelah oka. Aduh, aduh, nika titiang luar biasa bangga ring Ratu sareng sami. Diastun riki kidik, rika kidik, rika kidik. Tetapi titiang bangga sampun kayun nonton drama gong. Antuk nika bénjangan napi ja madué karya. Ring griya, ring urian soang-soang. Surian titiang, Gusti titiang, titiang mapinunas, bénjang napi ja karyan duéné. Ngotonin, lebulanin, belesin kucit ja drama, dadah. Aduh, ngelah dasang nyama besik. Idolir ngija kadén laku dolir.